Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Au nasib ga bisi peluang mimit endur aku ngenatai ke cherita ngagai kita taja pan nyau laun ulih ga ngenatai kedua iti ba siti channel baka ke sekali tu. Nyadi arap ka bisi peluang beketu belama meh deka nyadi ke mimit kena beperindang ngambi kita puas ati lalu teperindang lebuh ke duduk ba ruai aku dia. Au nya utai ke deka aku deh. Gaga aku enti meda kita nyau bisi pengerindu ngagai utai ke dikenatai ka aku. Laban endang sigi dipinta, endang sigi digiga kita ke mayuh begelumu betugung ninga ke utai ke dicherita ka aku tu. Au. Nyadi ngambi ke kitai terus beperindang ngena cherita ke ka dikenatai ka aku ngagai kita ke lemai tu peninga. Nyadi aku ka nampung ke kita cherita getah ba tusun ke 17. Nya nyuna berasai kitai kepuas ditampung tiap hari nyau udah datai ba tusun ke 17. Nyadi tusun ke 16 cherita tu dileka ka aku naka. Bala sida getah iya ke nurun ngayau begiga ke munsuh ke benama Lasan suba. Udah pulai lalu mujur mega bisi debai pala Lasan nyadi rumah munsuh pelingkup. Iya ke udah dabas sida nya kenu ko tak dipepat sida iya ambih meh nya. Kengka orang ke bisi dipeda tang enti ke nadai dipeda bekeni ka munuh ai enda dipeda. Nyadi iya ke temu aja nadai tinggal kenu ko cherita laban Getah endang sigi madah asal bisi tepeda ku orang nya endang sigi ditemu bayak ke mit tuai biak indu laki endang sigi ditemu ke magang laban takut ke lasan nyu ngajar orang baka tubi suba ga ukai enda tubi ngajar lasan tu enda tau betemu bansa Iban asal betemu bunuh enda ngira tuai biak. Pia deh ko ajar tubi suba. Nya utai ke kingat ke getah tu enggai kelasan nya ngajar orang baka nya. Nya kebuah ka nemu ke engka utai ke dipeda iya. Nyo nama deh nyo bisi menua tarang meh bala sida getah tu ke udah mulai kediri ke iya. Nyau ngereja utai baka ke ngelama tu meh pengawa ke bumai nyau dikereja kenu ko cherita. Nyadi sekali tu ba maya tu benung sida iya nugal kenu ko tu maya nugal tu. Nyadi udah badu. Sida iya nugal tak enda mukai-mukai dia bini tudah getah layam selalu enda madah kediri enda lantang sepemanjai sida iya ke nugal nya. Enda lantang meh enda entu manah mimpi ukai sekut ku aku tu enda entu manah mimpi ngagai. Apai indai iya ke tinggal ba menua sida ba ba Gat din nanga Gat kenu ko. Tang bisi meh layam nya nyebut ngemai getah nya nemuai kin kati ku enggau mekang pengawa nganti ngelebus ke nugal enggau mantun sekali meh tua nemuai kin. Nyadi diatu mekang enggai ke nadai ga orang enggau mantun umai kitai. Pia deh ko getah bejako enggau bini layam. Amat ga nya umai enggai nyadi enda dibantun dulu. uhh Nyadi tang rumban sida iya mantun kenu ko cherita. Nyadi pia mega. Nyelung, Empina enggau Kulan. Meda getah nya madah kediri ka nemuai kin, seduai melaki bini nya. Dia meh sida Nyelung, Empina enggau Kulan ngemai sempun matu enggau gisang ga nemuai kin deh nyamai ga seretai. Pia deh ko sida nya ari kitai ke kediri bisi keraban bisi enggau berandau maya kitai kin. Bayak agi ti kediri aja ka lelembau pia deh ko sida iya au amat pia deh ko sida sempun betul meh nya nganti seduai nya kin ila meh kitai sertai sekali ga pia deh ko sempun matu enggau gisang bejako enggau bini sida iya. Nyadi leka ke dulu sida tu ke ka nemuai tang nganti sida serumah udah temu mantun. Diatu kitai nyau ngenang indai layam deh entua getah nya. Kenu ko cherita laban maya sida iya din pan kurang lebih sebaka enggau orang sida ba pila tu maya umai taun kitai. Nyadi udah tembu sida tu nugal kenu ko cherita dia melayam enggau ukai layam bulan, bulan enggau tedung lalu ngemai apai enggau indai iti ngambi uwi kena ngaga baka. Angka baka sida nya udah ambih tauka nya udah jai. Nyadi nurun meh sida empat nya tadi kenu ko nya sida iya tu tedung enggau bini iya bulan gima enggau bini iya suleh kenu ko dua iko nya apai enggau indai suleh enggau gima tu apai enggau indai iti iya ke tinggal dia. Nyadi sida iya lalu begiga ke uwi kena ngaga baka ngaga lanji macham utai nama utai ke bisi ka digaga ngena uwi. Nyadi nurun sida empat iya bejalai ke kampung ngiga uwi. Kenu ko. Nyadi tak enda mukai-mukai maya sida ke ngiga uwi. Bisi meh sida madah ngagai sida serumah, sida liai, sida agan au sida matan dia sida nabau, sida sandah nemu nemu sida nya begiga ke uwi. Tang orang nya enda ka enggau laban angka agi bisi meh utai ke dikena sida iya. Nyadi enda enggau sida nya. Kenu ko tumu. Sida empat nya nurun. Sekali meh maya sida ke pulai dia meh Suleh enggau Bulan nyau rauh-rauh nyabak ba rantau ari rantau jalai. Kenu ko cherita nya nyabak masa amat seduai. Iya meh datai derumah. Meda dua iku nya nyabak nya begau sida serumah dia. Nya nama deh ninga dua iku nya ke nyabak nya rauh-rauh ko ba ari rantau jalai niki ke rumah. Dia meh sida serumah iya ke ninga te nya lalu nganak. Deh lapa utai ke sabak seduai nama deh. Nama utai nya pia deh ko orang ke derumah nanya seduai nya tadi kenu ko cherita. Mati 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 pia nya aja. Utai ke ulih sebut seduai iya. Nama utai ke mati pun orang enda nemu. Laban nyu enda dapat deh. Semina enggau sabak aja enda tentu ulih bejako. Kenu ko cherita. Iya nama utai ke mati ko seduai nya. Lapa nya. Pia deh ko bala sida liai dia, sida agan. Nanya dua iko nya. Anang umas nya nyabak. Enda temu nama utai ke mati. Pia deh ko sida iya dia. Kenu ko cherita. Udah nya baru seduai ngetu nyabak dia meh Sulah enggau Bulan lalu becherita. Laki kami duai iya tedung enggau Gima mati. Mati dibunuh munsuh. Maya kami ke narit uwi. Laban seduai ngasuh kami dua rari dulu seduai ka ngelaban. Meda munsuh tak bisi. Asuh seduai rari nyadi ka dua rari seduai nya ni nemu mati idup din tam sigi mati mayuh munsuh. Pia deh ko Suleh enggau Bulan becherita ngagai sida serumah dia. Kenu ko nya nyadi apu sangka tak nadai agi. Munsuh ka ngachau ka butik kitai kitu deh. Nama nya agi deh. Enda jera meh sida tu udah laban sida angat getah suba. Pia deh ko bala sida liai dia kenu ko cherita. Nyadi meda baka nya sida iya lalu nadai runding mati meh kitai tu enti munsuh nya tak ngenatai kediri kitu. Nyadi anang enda besedia bayak mati idup ke enda tungkup tan ke rumah kitai ngai nyadi kitai ngerari kediri ari tu ambih utai kitai tunu orang ke rumah engka alah meh. Nyadi kita kindu betapuk asai asai kami enda alah ni ku kita ngidup kediri. Pia deh ku bala sida liai sida agan sida matan kenu ku cherita bejaku ngagai sida serumah dia. Nyadi nama deh. Iti tadi, anak Gima enggau Sulah nyau rauh-rauh nyabak. Nya aja indu dara sida ke tinggal dia deh laban empat iko udah dibai sida sempun suba. Sempun ngemai siko, matu ngemai siko, gisang ngemai siko, getah naban ke anak tuai rumah maya nya. Tinggal iti aja iya ke dara dia. Nyadi kenu ko cherita nadai runding men sida iya tak besedia ke sangkuh besedia ke terabai bebai ke banzah ke ilang sida iya uhh laban munsuh sigi niki ke iya ngiga sida iya. Pia deh ko runding sida tu tadi nya kebuah. Nyau besedia magang-magang. Oh nama deh sida kini endo sigi kurung da bilik da magang. Kengka sida ke laki lalu beripa ba mua kuta din. Kenu ko cherita. Iya ke beripa sebelah perabung belah perabung berati ke orang. Ukai ta beripa pia aja belalai nya ba perabung deh berati ke munsuh angka bisi niki kia laban sigi ditemu sida iya udah munuh Gima seduai Tedong tadi. Nyadi bisi nya datai kia pia deka runding sida nyadi sida pan lalu beripa. Tau beripa sida iya dia semalam malam nya enda tinduk buntau amat sida iya. Kenu ko cherita laban dikira sida iya malam nya munsuh datai tang danti datai nadai ga datai dati datai nadai ga datai. Nyau tawas hari nyau buntau sida ke beripa ngipa kusung meh nya munsuh. Nadai datai. Dini munsuh ka datai. Enti orang nya endang sigi ngaga kayau anak. Bisi 4-5 iko munsuh nya. Mayuh dipeda Sulah enggau Bulan laban ke takut deh. Seduai dasuh laki seduai ngerari kediri. Nyadi Tedong enggau Gima nya ka ngelaban munsuh enggai ke bini seduai iya. Enti seduai enda ngelaban ulih munsuh. Nyadi bisi tejanggal mimit munsuh ke ka ngagai deh. Enti delaban seduai iya. Nya kebuah bisi peluang Sulah enggau Bulan nya lari. Tang seduai nya Gima enggau Tedong amat mati laban munsuh. Nadai. Nadai pulai lemai nya. Nyo nama deh. Meda nya tak nadai pulai. Nadai meh dua iko tu. Mati meh tu. Pia deh ko sida iya. Laban munsuh. Nyadi sida lalu berunding nya tuai rumah kitai ke mati nya. Bekeni ko penemu kita nama kitai ngabas ngagai endul sida ke ngiga uwi nya. Nyamai ga kitai nemu ga enti iya amat mati enggau enda. Pia deh ko runding sida liai agan dia kenu ko cherita. Barang ko kita enggai ke kumbai orang bangat te enda ngabas sida iya nya. Enti temu mati nyamai ga kitai becherita tang madah kediri ka balas gin bedau meh. Nganti bala ke bisi datai mantu kitai lebih agi getah enggai nyadi enda dipadah kitai sida nyelang sida sida nyelang ga sida sempun sida matu sida gisang. Orang nya enti enggau kitai bayak nadai utai ke nangi kitai udah meda laban sida nya suba. Pia deh ko runding sida liai nyadi sida iya ngabas ngagai endur sida nya ke ngereja uwi. Nemu panjur ke disebut menua nya tu sigi menua sida iya deh. Depadah ke sida sulah bulan ditu ne kami ngereja uwi. Pia deh ko. Nyadi sida ke laki lalu bebai ke sangkuh, bebai ke ilang, bebai ke terabai ngabas Kia, angka bunsuh agi sebelah nya. Nyadi nama deh datai sida eba endur sida empat ke ngereja uwi. Dia meh sida meda tak bisi lalat begau nutu darah sida nya dia. Kenu ko nyadi mansang sida kin peda bukang tedung enggau Gima. Nyu udah garing-garing nadai pala agi bukang aja tinggal. Kenu ko nya mati meh laban munsuh dua iko tu pia ku sida iya. Nyadi sida iya lalu ngemai bukang dua iko nya pulai kenu ko. Nyadi datai di rumah sida lalu ngangau ke orang ngasuh besedia ke utai kena niki ke bangkai dua iko nya. Amat mati tang nadai pala nya udah laban munsuh. Nyadi nama deh tak senggai sida iya menya gaga sida benda jaguk deh kepala dua iko nya enggai ga nadai bepala orang kelia deh. Nyadi tak senggai sida dia kenu ko cherita lama ga sida nyenggai bisi tiga empat malam udah nya baru sida iya nganjung. Nyadi sida iya ka madah ke sida getah kin nyenggai nya nyau kelalu lama jauh diri menua sida getah nya dipila din orang tu ari Gat deh. Uji kita berati ke nya. Jauh nya pia ku kita. Laban kita ingat ke getah ke merau kia suba sida sekaban iya lama nya. Nyadi nadai meh sida nganti getah enggau bini iya. Kenu ko enda nemu meh dua iko nya entua getah nya deh entua getah ke udah mati enda nemu. Nyadi ditumbak sida iya kenu ko cherita udah ditumbak endang baka ke ngelama tu sida iya ngulit. Nyadi enti udah badu ngulit nya baru sida ka ngira madah ke getah. Pemati entua iya nya nganti udah badu ngulit pia deh ko runding sida iya. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke baru udah nanam ulit tang sida iya udah bisi langgur ka madah getah enti udah ngetah ulit nya ila kira ngemai bebalas nya ukai ngemai ngetah ulit laban nganti udah ngetah ulit endur sida ka madah getah. Diatu kitai nyu ngenang. Sida getah da menua. Ba pila, nanga pila, sungai pila. Kenu ko. Nyadi sida dia laban ke endang sigi ngerumban mantun tadi. Temu. Nyadi udah temu sida iya mantun, getah lalu ingat ke janji debai bini nemuai ngagai menua sida apai iya kin laban ke selalu enda lantang. Nyadi datai ba. Maya nya sida lalu baum enggau bala ke empat iko nya tadi sida ke bela bebini menua Gat. Kenu ko. Nyadi nama deh sida perlu mupuk merau ngagai menua sida ba Nanga Gat menua bini sida iya. Nyamai meh sida laban tubuh lapan mansang kin kenu ko nya tak bekayuh enda berasai ga. Sida ke bekayuh maya ke chukup endur ngetu, ngetu ga sida kitai nemu perau kayuh orang kelia uhh. Nyadi maya hari ke tawas bekayuh baru ga sida iya. Nyadi kitai nyu ngenang bini tudah getah tu layam deh. Maya sida ke. Bekayuh kin. Maya ke bemalam, tinduk malam iya bisi madah kediri enda lantang belama tak jai amat mimpi. Pia deh ko iya madah ngagai getah. Eh sigi baka iya meh nya. Pia deh ko getah. Anang ngarap ke mimpi baka nya. Pia deh ko getah madah ngagai bini iya layam. Tang getah tu nemu utai nya enda manah. Tang nya kena iya merindang ati bini iya enggai ke kelalu tusah. Ari mimpi ke ditusi iya nya aja, getah tu udah nemu. Tang taja pia, enggai getah tu terus terang madah ke iya ti tusah ati nyu merejuk kai legi nama deh. Aa nya kebuah getah enggai madah ngagai bini iya mimpi ke baka nya enda manah. Nyo nama deh tang majak meh sida bekayuh kenu ko cherita nuju ngagai Nanga Gat. Nyadi nyu enda berasai nyu kepuas iya hari malam bemalam hari tawas bekayuh sida iya pan datai ba Nanga Gat. Datai sida iya dia peda tak nyelai utai ba pendai da peda getah. Getah laban ke endang berati ke utai nya. Nemu iya laban ari mimpi bini iya tadi. Meda. Tambai ulit bisi digantung ba pendai deh. Nya nyadi nyu beruman sida iya nyangkai ke perau. Kenu ko cherita iya enda memunyi tang meh ati iya udah mupuk enda nyamai. Nyadi sida iya bela niki magang bela empai nemu orang bukai nya nama utai nyadi sapa orang ke mati dia deh tang getah endang sigi udah nyagam. Sida iya sebilik meh nya. Nyadi niki sida tadi kenu ku cherita lalu enda munyi nadai entu bejako. Tada tama meh sida kin ke ruai datai ba ruai dia getah bisi meda pinggai ga deperekas orang ngena wi degantung ba pintu sida. Entua iya neh lalu enda ibuh nanya agi iya. Nyadi layam kenu ku cherita lalu nemu meh utai ke nyadi nya sigi sida sebilik laban tamai ulit dedai lalu ba pintu sida iya bisi pinggai deperekas orang ngena wi lalu digantung ba mua pintu. Reti nya sida sebilik meh ngempu penusah nya. Iya pa lalu. Enda mukai-mukai lalu belanda laban indai iya nadai duduk deruai. Iya pe tama ke bilik lalu belanda ke dapur kin nya iya perlu merap indai iya lalu nyabak iya kenu ko nya maya nya. Nyadi getah tu tadi lalu tama ke bilik ka ngabas utai ke bilik kin peda iya entua ke indu bisi. Entua ke laki nadai nemu iya. Udah nya baru iya berandau dia. Udah berandau ambih utai dipadah ke nyu enggau sabak-sabak meh. Entua iya ke indu nya bulan deh becherita enggau sida dia. Nya meh dua iko meh sida iya serumah mati maya nya lebuh ke ngereja wi apai Siti Gima. Pia deh ko. Bulan nya becherita ngagai sida ngagai getah enggau bini iya dia. Kenu ko cherita nya nyadi ulit empai diketas nya dia. Aaa nama de udah meh ambih utai de kerandau sida de bilik sida tiga de bilik kenu ko dia getah lalu pansut keruai. Pansut getah keruai nyadi pia mega sida sempun sida matu sida gisang pansut magang ga ngagai ruai. Entua getah kia. Nyadi pia mega sida nyelung sida empina kenu ko cherita lalu berandau enggau indai Layam. Kenu ko kira ngenatai ke penyinu ati udah sida iya berandau enggau indai Layam lalu tama ngagai bilik sida siti sida iti kin kenu ko berandau enggau redin ka kira. Ngenyenangka ati sida nya meh udah tinggang penusah nya ngerandau sida nya. Nyadi udah utai nya diperindang sida enggau berandau baka nya sida lalu bela duduk deruai dia magang. Nyadi orang ke ba rumah nya kenu ko cherita bela tusah ati magang tang kati ku enggau utai ke ka nyadi. Nyadi empai tulih ke runding ka bebalas nya laban ulit ke empai diketas. Nya nama deh laban timpuh ke ngetas ulit nyau udah ka datai ngambi ke cherita tu dipuntang kitai baka nya deh. Sida iya pan lalu nengkira kediri ngetas ulit laban utai nya udah dijanji enggai nyadi ga enda. Dikereja maya nya, timpuh ulit tu nadai tau ditunda, nadai tau ditambah. Taja pan sida getah udah datai dia. Nemu meh sida selalu enti bala diri mati laban munsuh baka nya, ngetah ulit ka ngena pala munsuh meh. Tang timpuh ulit nya udah digaga, iya ka datai enggai nyadi ditunda ka agi. Ketas meh ulit. Kenu ko. Nyadi udah sida ke ngetah ulit kenu ko cherita dia meh sida serumah laban tuai rumah sida udah nadai deh tedung liai meh orang ke bejako ke sida dia. Nyadi iya perlu berandau enggau bala sida dia. Nyadi lemai nya betugung datai ba ruai sida getah nya magang-magang empai tukar tuai rumah. Sida ke mati nya tedung deh. Nyadi laban iya tuai rumah nyadi dikangau keliai datai ngagai ruai tuai rumah kiya magang taja pa nya udah nadai laban bisi getah ga dia. Nyadi udah sida serumah datai kiya magang kenu ko cherita dia datai kiya meh sulah enggau iti deh taja pan gima udah nadai. Datai kia, udah datai kia magang Liai lalu bejako meri selamat lemai ngagai semua kitai serumah tu. Pia deh ko Liai. Nyadi aku tu nadai entu mayuh utai ka disebut. Ulit udah ga diketas kitai ulit tuai rumah kitai enggau. Gima nya, unggal gima udah diketas kitai nyadi pengawa kitai ke sekali tu. Betul amat nya sida igat getah, igat sempun matu enggau gisang udah bisi ga datai kitu. Nyu baka ke dipinta, baka ke ditanya tu. Tang sema sida enda datai kitu udah ulit tu diketas nitih ke janji kitai suba meh. Nyu ka bepadah ke sida yakin ga. Tang bai kitai kira baka ke nemu baka ke dipadah ga sida angat getah tu nyu ulih datai maya tu ampit enggau ngetah ulit taja penda meda bangkai entua tang mia enggau kitai ngetah ulit. Nyadi ngena peluang tu kitai nemu au. Sida tu meh orang ke nulung kitai dulu suba maya munsuh ke nguji-nguji kediri ka ngachau kitai. Pia deh ko Liai. Nyadi sekali tu sida udah ga bisi datai ditu. Aku ka ngemai kita baum ngena peluang sida tu ke bisi. Ngiga munsuh ke udah munuh entua Igat Getah. Enggau apai iti nya. Enti kita setuju enggau penemu aku ngambi kitai nimpuh hari lalu bepadah ngagai bala ke bukai semak tu. Pia deh ko sida liai dia tadi kenu ko cherita. Nyo nama deh ninga ke nya setuju magang meh bala sida iya. Nyadi meda sida nya setuju magang au kitai kira ngaga timpuh meh tu ngambi ke utai tu ulih danjung kitai ngagai rumah ke besemak enggau kitai ditu. Iya ke endang sigi segulai pemakai enggau kitai. Pia deh ko. Liai tadi. Nyadi kenu ko cherita, taja pa sida nya setuju. Sida ka ngaga timpuh. Tang getah bisi nyakal mimit utai ke debai Liai nya tadi. Nyadi Getah lalu bejako, Au, minta ampun unggal aya ngagai kita serumah ditu. Au sebedau aku bejako minta ampun ari kaki sampai ke punyung pala. Angka utai ke disebut aku tu legi enda betul salah dinga kita. Nyadi minta kita ngemetul ke iya. Ukai ga aku tu nyengala ke nemu tak luba-luba lisa-lisa bejako nyakal penemu ke udah dibantai kita. Tang ka aku enda nyebut angka tu bisi kena ga dinga kita legi pia deh ko. Getah tang enti iya salah anang ga nguna iya. Enti tau betul didinga kita au tau ga nitih ke penemu aku tu dulu. Pia deh ko Getah. Nyadi utai ke ka disebut aku beketo enti nitih ke penemu aku anang guai kitai begiga ke munsuh iya ke munuh entua aku enggau apai iti nya. Pia deh ko kitai. Ukai aku enggai nulung kita diatu enggai da bai kita ngiga nya ukai reti kami sebuat tu takut. Pia deh ko kitai. Nyadi ba penemu aku kita ga meda entua aku nya tuai rumah baru udah nadai. Nyadi enti kitai tak berumban begiga ke nya kin enda entu ka nyadi rumah kita ditu nadai tuai. Nyadi giga kitai dulu sapa orang ke patut nyadi ketuai kita ditu nganti entua ku nya udah nya baru kitai mutus ke runding. Pia deh ko. Getah bejako enggau sida dia. Apu amat utai ko Igat getah nya deh. Enggai nyadi rumah nadai tuai. Pia deh ko nyadi sida iya kenu ko cherita lalu nangguh ke pengawa ke ka begiga ke munsuh enta deh. Lalu ka berunding enggai nyadi ga lalu berunding nuduh ke sapa ke tuai lemai nya. Laban runding nya agi charut nganti lemai bukai. Endur sida ka ngiga sapa orang ke patut dipilih nyadi ketuai sida nganti tuai rumah tedung entua getah nya. Nyadi nganti sida ke milih nya berunding dulu sida nyau hari bukai jam kitai pan madah ka aku enda ibuh enti tau mupuk deh meleka pia deh ku jam. Bejaku enggau aku. Meleka ga aku laban ke nya udah 30 minit. Nyadi peninga cherita getah ba tusun ke 17 tinggal ka aku ditu. Nyadi tusun ke 18 dinga kitai baru au ni maya aku bisi hari ila endur aku merindang kita baru arap ke pengila. Nadai meh mayuh pengawa ke digaga tang taja pia sigi bisi eh. Mak pagi engka aku enda ulih datai becherita kita engka tengah hari tauka dalam pukul 2 pukul 3 baka nya meh laban pagi sigi bisi pengawa aku ngereja pengawa ke kena kitai beridup besehari-sehari nyadi udah nya baru aku. Ngenatai kediri merindang kita au. Nyadi aku arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa au Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku. Terima kasih peninga.